Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík januwari 2019, cónibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Amerikár president Donald Trump e Amerikár uñsol takkár hásti Nobel Prize wala ekzonor mocuwarar zoriya kanun uggúa fas goijjé. Búsdongor elaka Sansi Perangottú laráir dhoore Rohingya ókkol farattú niyoli sáhara lor oinno mikká. UN General Secretary Mister Antonio Guterres Rohingya ókkolor wafesir mamala Bormaye ahemiyot di no gorédde yíanolla narazigi. Arkanot asé de Mogor hátiyaror dhái Arkan Army AA re hótom goríbolla Aung San Suu Kyi order diye hoi military hóboror ijlas gorí boyan diye. Hóboror tafsil. Amerikár president Donald Trump e kanun uggúar uore sain gorí kanun híbare fas goijjé. Ar kanun híbar mazé mocuwara diyé de, yar age Amerikár dunú parliamentor mazé dhoóñr dhoóñr uñsol takkár hásti ókkol, dhoóñr dhoóñr senetor ókkol miliyaré bec bút loiyaré kanun híbare fas goríbolla Amerikár presidentor torfóttu híbare elan goríbolla bóliyaré ítara towajju dil. Ehón kanun híba Amerikár presidentor torfóttu kanuni ói aibólla mamala híinoré buzái diyé de Holly Kushner. Nam dhak zimma asé de Nobel Prize wala hásti Ili Usal hodé íbaye buzái di baade Amerikár zimma asé de yíanolla bóliyaré hé kanun mutabek ham gorí zaibolla Amerikár president Donald Trump e sain goijjé de yían hóbor niyóille. Ar kanun híbar mazé mujrim ókkol ziíne nizor fáidalla bóliyaré hátiyar estemal gorí endilla mozlum ókkolore zulum gorédde asé hítararore kanun mutabek karwai óibolla. Ar ehóno jinosaid gorédde endilla jinosaid gorédde jinosaidar ókkol asé hítarareyó kanun mutabek karwai óibolla bóliyaré ehón. Yar age lóti dunú parliamentor mazé dhoóñr dhoóñr senetor ókkol ar dhoóñr dhoóñr hásti ókkole hoói aiyér de híanoré ehón fáisala óiye de yíanoreyó hóborot leikké. Giyói de háilla asóror baade Búsdongor dóin saidottú asé de Sansi Perang hoóde fara híanor mazé ziín Rohingya ókkol accíl hítara ehón aijja boóut din lóti óiye de Arkan Army AA loiyaré Bormar hókumot loiyaré dhoóñr dhoóñr hátiyar mari larái soledde yíanolla ar Sansi Perang yían murár hañsa loi ek saitta ziyánolla ehón Mogor hátiyaror dhái Arkan Army AA loiyaré Bormar hókumot loi larái dinottú dine solat asé de híanolla. Ar ítara dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mare de héçe farat zaiyaré pablik ókkole duk fadde yíanolla bóliyaré ítara dhoore farattú niyoliyaré ehón oinno farar mazé zaiyaré sáhara loiyé goi. Aró oinno oinno farattú yó endilla ziín Rohingya ókkol laráir zoriya betor ói giyé goi, hítarar hálot óti aró am pablik ókkolor hálot ziín hás gorí Rohingya ókkol ítara solafira gorí nofaredde yíanolla dinottú dine dukkót fori zargói bóliyaré tamám Rohingya ókkolore hóbor zanaiyé de. Ar hítarar modotolla bóliyaré ziín Rohingya ókkol dec bidecót asé de hítararé aros goijjé de. Ar hás gorí Mog ókkole Mog ókkolore gorér, Rohingya ókkolore honikka nogorédde híanolla ehón Rohingya ókkol dinottú dine dukkót fori zargói bóliyaré hóbor zanaiyé de. UN or General Secretary Mister Antonio Guterres e ziín gelde der bosór age lótiyaré Bormar zalem hókumote Arkanor nosoli Rohingya ókkolor uore nosol kuci jinosaid gorí lak lak Rohingya ókkol Bangladecór mazé duñrai diyé mari dóri hítarar wafesir mamala ehón foijjonto Bormar hókumote sóiyi gorí gorí nuaiyér. Ar edda hottú Rohingyar wafesir mamala Bormar hókumote let gorí leta gorí feledde yíanolla bóli muhajer kemor mazé Rohingya ókkol dinottú dine dukkót fori zargói yíanor uore bicí ocánti lager en hoiyaré General Secretary Mister Antonio Guterres e giyói de háilla hóboror ijlas gorí hoiyé de yían hóborot leikké. Yá baade Bormar hókumote ehón foijjonto Rohingyar wafesir mamalar mazé fissá maredde yíanolla bicí ocánti perecani goijjé. Ar ehón Bormar hókumote sóiyi Bangladecóttu Rohingya ókkolore wafes nizaibolla saádde óile foila cúrur mazé nizor decór mazé begór boni guzara gorédde manúic ókkolore nizor górot nizor torot nizai dibolla ham yían age gorí zadde óile yá baade Bangladecóttu nizaibóu de wafesir mamala sóiyi óibou hén hoiyaré hoiyé de yíano leikké. Ar ehón dinottú dine decór bútore laráir mamalar zoriya decóitta ókkol dinottú dine dukkót fori zargói de yíanoré aró perecani lager zendilla. Yar age lóti Bormar hókumotor zoriya decór bútore adde baáre kemor mazé rifusir zindigi gorédde hítarar hálot dinottú dine behálot ói zargói de yíanoré hoiyé. Arkanot asé dé Mogor hátiyaror dhái Arkan Armiye Bormar hókumotoré adama hamla goijjé dé híanolla Arkan Armire hótom goríbolla Bormar State Councilor Aung San Suu Kyi ye militaryre ijazot diyé hoi militaryr torfóttu hóbori ijlas gorí hóbor niyalaiyé. Ar híyanor mazé State Councilor Aung San Suu Kyi ye yar age ziín Mongdo Bosnor asé dé mazé ARSA ye hókumotor uldha mamala goijjé dé woktor mazé furafuri ítarare hótom goríbolla militaryre nemre saf goríbar ejazot diya giyíl. Ehón Arkan Armiye ye gorédde ítarare zodi héndilla nodile hókumotor uore dórmo forok mamalar ilzam aibó dé yíanolla bóli hókumotor torfóttu uitará musolman dé yíanolla ejazot diyé, ítara musolman noó dé yíanolla bóliyaré tarare ejazot node, héndilla ilzamot fásibó dé yíanolla hoiyé hén hoiyé. Mogor Arkan Armir zimmadar Kaing Kukaye iín sórasór fáçaiya zútha hotá military ókkolor, hono halot héndilla Aung San Suu Kyi ye nohó, iín Aung San Suu Kyir bodnam óibolla military hotá fáçadde hén hoiyaré juab diyé. Yá baade héndilla yar age ARSA ye mamala goijjé hoi honó sóbut sára, honó ekkán sóbut pec gorí nofaré, ilzam honó zon ARSAr manúic dóriyaré sóbut ó pec gorí nofaré, sirif oddúr gorí faijjé 7 lak foijjonto manúic ókkoloré begór gorí zulúm goríyaré yián nizoré nize oddúr sóbut diyé fán óiye. Bormar hókumote nize baze nizoré nize sóbut diyaré ICC mazé gobá diyé fán óiye bóliyaré hoiyé. Yá baade ze mamala ókkol Bormar hókumote loi nofaré híin oinno duniyar dec bidecór midiya ókkole loiyaré dahádde yiáno Amerikat asé dé uñsol takkar dhoóñr insáni hókkor dhaáyor sordar zone hoiyé dé yián hóborot leikké. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.